Wakire huya mwancho muligirira Getembe Television buna butambe karibu sana Etwani ya Getembe litukweriga ria Jumanne tariki 20 cyumutinyi uyu iga ogatano ekirondo cenga amange nigo agenderete ikigima ase cinsemo ase inse ya Kenya nemuno ase egeti kiamangana siasa korinde ayona yanda mange na tukumurikira ase binyoro ime kurasoro ngoro agusi nigo bono turache gusanga naye mbia bono igati yari abeire ka wateka nekero otokurigire na bono ritukore igoro igati yari abetetense asensemo ya siasa ngamo na baria gose bari bakora butuki aiga ikiombekirike okora butuki aiga sense ya Kenya kia DCI komutarira mugavana bwe county ya Trans Nzoia na boigo amangana mangi akanyara ko bwatekana na boigo nebinto binde ebinge korene ntarachaka ndocenga chinga kichiga na bange bagenderete korera abamabo abo basiririe amagema abo chinga kichiga gwetera ase mibasoka no gwetera ase amarwire nabo igo nemechano yende emenge korende nigo tukubuganeria munyare gutwara obore mu chinga kichiga cyo bukendo na boigo bari bonsi mbebere egendete gutwara ebrukunyo mebere taiwetu ya chinga kichiga no sabera okubwena kwa bwango na boigo nyoko igweto mubere no wato boyenga yengu na ndi no ruchinga terie kawaida usetura akora gasi ndi tora basa gotebanga kenene gasi ya koremera gosinga mubere nigo engero nyara gutarira abanyagitari na kero tukurigereria na abange nkonyorore ngane go bagutwara ubwo baguse abange nibo bawikirira nemechando tara gutarira abantu gusetema gutarira na kuburia gose gusanga nabantu bari omunyetenga naho bagukora guchesura chigukonya gose nabo bakugusira onyare gukura umuchando korende ayo gose kera omondo asimambie yabono ekirori getigo chaka ekibago kiao ekirori getigo chaka insemo ende yonsi eliobwenete goswa aseri keriga nigongo gusabiranga onyare gutwara ritukorigia rituko riwata matunda rituko ritoerero ncinguruko Matildah Obaigwa na koro ase studio akabire nere tugusanga nere Mike Wisdom hachikone kiamariogi nechiwiche cha wikire asinchira iri enyikirano ukegima korene ndarachikurigiria asensemo ya siasa gusekurwa roto chugoso ase amanganari abetense kegima na muno nekero turachikumurikira chigazeti ni gobono kuchaka ne kionga ndocenga chinsa chiracho niko chabutokire chitegeka 15 nemo igoro ye chinsa 12 cha bono mambe korende mwancho murigereria niko bono ngukwira wika ase chinsemo cha kitutu masaba ase bono cha matebere kuro ase chinsemecho bagenderete hosi chama cyo kigendete korera abancho babo abo banyara okusiria magemabo hose abasaye babere bimyake meke banyara okusiria magemabo e weekend yaeta magegayo wako nengoba owika ogokwa uno mutakito Daniel Ontiri agotomanya nigobona abasaya abo banyarete wekengania ase kibande kemo inse yomotekere mbura yagenderete gutwa korende egati ya batatu abo barenge aroro nigo babere barabo banyarete usiria obugima bwabo abo korende oyo nyarete gutigara goso nyarete kominchoria amakweri na arenge nayo arenge kusanga negetaseneke omugano yo moncho murigereria asinchira ekubwatia Wikendi yeta nero yaringe gochakoba yomwelio kale moyo asumosa oyiga Brighton Obagi wimyake 22 kurwase kinyero ya sirate ime ya magombo hase bunge ya kitutu masaba ekaunti ya Nyamira neye maga yogutia wakwa nenkobelia gatatu chinga kiarenge n'abasani bae bayiga ime hase kibanda ekyo getali gutumeka na kyo agachire inse yemete hase nsemeyo na ne sababu yokobeka manua kelia konyora Mosae Hombagi nigo litangani arwete manua wakwa nenkoba chingaki agendrete na masomo ye sekondari elia kabere chingaki arenge kuwaka umupira na basani bae nelia gatatu ijuma ya eta chingaki cho bachite kwigama magaga yogukora chitaro na basani baye bagakwa bonsi batatu nenkoba babere bagasiria magima babwo naragatigara ne chingoma chintindi chinga kiamenyo giti watsinye gitari konyorobo wenia ganonga yarengeri tukuri icyuma chinza saa 10 eratomera ndina murabu turi batatu eratomera nabo babwate pigipigi baganda itukana magombo
Gitoika magambo tukabeka pikipiki ya mafuta. Tukaika tombe tukairana. Kire twairana. Muroya wa maga teteri batu nyawutiringa mafuta twende tu muture chinsi ya gaire mwabo. Gatu chinsi ya akaira mwabo akairana gatanyara se bare asita ichakire tukurumun aturini ne pikipiki gocha. Nje bagacha bagantiga nkaga. Jibantiga nkaga. Bakanda bakagachomora bakairana bado bakandangiri. Katika harakati yembura yengire. Tukanda nangu chimwino. Kitoika metemu inali. Tukanyara se kebanda kire tukataya tuiga. Tuiga. Njenganya gutigara ngo pakinde pikipiki twabwate arabo batanga ndike bandeki njengabo muntu bwamwe kinaswerega chiteka ndukore chiteka ngisatu arikiro muntu rendate nirega nkamaka rumururu kana rumururu nje bana wagasinde ndeigoro lakini niwete guchakira gaiga niwete guchakira ga guchinse tingi lakini ndeigoro nari narangiriti yo amona nombo atoko boko. Lakini mwana katika harakati ibona ndutayo kwa nali na chitwa na kurujideka ngisano yabona nchenga chakanya ndi bona turamu bona aruri nali na onchogitega ngatugama ngakura gatatu imbure kameta ndutayo bite angambali baraba address tiba begite strippers lakini nje na begite bikuruto Chimita chinkego ange 30 kurwa sobumosa oyega ya mate yeyiga waigo nigo yaringibiriro kuwatikana no kunachwa mubasokano wechindoto cy'umwana obo asobogema oyolenge gati yabalia basiretia magimabo tato mwabo oyolenge namayanda manene nigakwanira ugukwa kwa banchwa baya senkeyega aseli tangani ni omwana ye omotangi oyonyoleto mubasokono bwe pigipigi omwaka bwekiri bubere na 2022 umurugi oyo mwako eta nabono omwana oyo ndo mumura ona bana balenga abaka abandi mono oyo ne no mokke omwana na ligereti ongonye meramonka ekogera nyakatira era kurwa kuruto enio yo mwabo monene nero nyoreta accident mwakondo olenga kubwatia na tukae ningina era agasira nero obwatiri ona buturi no bokongo na buturi no bokongo bonene nandi ya kunyalikana abarai batokonyo musigo kiagera abantu atole familia yamo ebirere byebyo nigo byenekigwa asinka yomosa onde Samuel Ombagi wumweke 20 oyo nero bwatiranetigwe asomotego yoyo na wosire bogima bwaye ditukelia mbura yatweto mane mbura ina yatwetegeka ntomanyeti abana aba bamumurumu ntose no bali kyose kekyo akera bono twaigwerio gitoko bolinche na litote biruna aba muraba ararire batatu lakini oyo nari n'ekinguru lakini egari ya tatu mwabo mwirire nyagitari abange mbale batangeranete anene bagakagira n'ekisimi babwate bali ko batekere embulego twa lakini kisimi cyabo babwate n'ekikine n'abana abo babera abo maremu igo bachibegete emebuko ime hasense mwende kuboliwa ni kukwabekwa gukwerenda kurwase emechando engabuniga nakorengana n'abamanyi belire echingaki chembule nyinge nigo basegeta abatumeki bestima gwetanga kurwa gutumeke bintu bigutumeke stima na mono bibwatemerande wetanga kurwa gutolera chinyasi na kurwange n'echitirisa chinga kiembule gotwana gwetanga kurwa kuigama hasi chinyomba chirense yemete wetanga kurwa gutara machime onye tebeteretie korendo nye kebeteretie manyabuna nigo kora yonsi kobeto bwimabwa sakungu na nere buya kwerenda elyo wetanga kurwa somotego wenkuba dekiye una mbrera anse gotwa se bali bonsi bayigwete ndo basa ko basembulera osekere mbura yansire gotu mubasa kuiga mange no mutiga gusange kibanda kire trespass kwa base nyombere safe wiki ikiego chali tuko nechenga kibune chalero kire nendenda chukwalira ndi roboti rwabene ngulubo teregeta seni kya Getembe kurega se county ya Nyamira literane nguruko
nengana yogoichania kegima omwancho morigereria na goska bosio ni gobono omujumbe onote mugirango ime county ya Nyamira umuske Josh Enyamoko anyari kurira buna kuchari kubwaterana no mugambi ose nabagambi be constituency eyaye ilikoneke buna banyari kurwania amarwa atanjeiri ayo akoniwa ase chi nsemo echo na ayega nigo ariko yakwana litukorigoro ase omoyega boko igora obisi yo mugambi we location ya matongo egotoka ime ye ward ya Bokera na boigo nekero bono chingake checho nyarete gusingira buna chinkwana chiae omuskeri gathigashagwa igoro hyo bochore bonane bole bosio tichiri chingia gose tichiri gosegeta omurembe na boigo kubwaterana ase ense ya Kenya na omuseketo Fatgad Gisemba na bote oroboturo asinchira ere engekerano kegima nase omuyega oyoiga bwoko igora abisio mugambi we location ya matongo na boigo okubwato kwa wechipasari cha boroki wa Bechi University na boigo chikorechi ase chishiringi chimilioni 19 chatumikire asogosira aboroki wa abaiga omubunge Nyamoko tebire ni gobono abamenyi bensemo ejeiga barache konyora obokoreri bwe serikali ase obwange na boigo orireira yogochya kogita asajaiga na kubagachira abanyanyimbo chinyumba elio gotinya oborendi tuhakikishe ya kwamba first we fence tobeke fence igaiga elinde toroselie abaskali abo chinyumba kubatikana na magenderero bona ajaiga ayo mubunge oyoigo muskejo Nyamoko agenderete goikirania ase bunge ejeiga ya North Mugirango nigo boigo agendereire kuria eira bona nigo arachiko yaikirania onzi ariatebetie aba North Mugirango ekero gi campaign. Ni lazima tuhakikishe ya kwamba before the end of the term tumefanya nini? Chiskuru jetu tuachikunire matongo ga primary school ete chichonchio ntwatebete bacheba anse okolega asieyu. It's work that should take off any time. Ne mangani Simons P aiga nonye nabo nigo obobe obo bokorentwa amone kisegi chegenga bwagenderera kogikirigwa asa abantu bagendereire koborigwa koria chinchira chingia chogosonsora amangana nyumba kubwa korwana chisegi. Tafadhali kama kuna migogoro kwenye boma isuluhishwe kwa ile njia ambayo ni mzuri. Tusije tukaanza kutumia nguvu ama kuanza kupigana. Najua kuna zile bomba ambayo mambo kama ametokea, kuna maafa imetokea, vile vile pia kuna boma zimevunjika kwa sababu ya hii mambo ya GBV. Na vile vile afisa watoto amewahimiza mambo ya defilement karibu kila wiki tunakuwa nayo kwa hii sub county yetu. Na hii ni kutokana na baadhi ya wazazi kuacha majukumu yao ya uzazi. Obotumeki bwa marwa atanjeiri anene kurase wodi ejeiga ya Bokeira boigo bwagikeriwe ase chinguru chinene kiagera no ninchira koro isibwa telingia yokuguna bakubeke bintu emeli ndaliara ibwango na liara rore konyoro mumura akunywa maruri bakorara getandora na linyara ikataliamba if you have to take pombe kama daktari amekuandikia, kuna ile imepimwa na wale watu na caps, hiyo imedhibiti. Hiyo ya duka kama unajiweza enda kunywa 1-2, lakini hii nani amekupimia? Nani amekupimia? Hebu tulaani hii jambo ya keroro mbaya hii na msaidie tupigane nayo. Chingaki echecho nigo omubunge Nyamoko agikeirie chinkwana chiaye oyokabeire omokonyi womorai bwense omuskeri gatigashagwa ekero arengania obochori bw'omwaka bw'echirububere na 2022 bona nigo borachikobwekana n'obochori bw'omwaka bw'echirububere na 2022 echo kyaenegetie chisegi muko inyora mangane kabiraju mumaete number 1 una intwe una batokorwa nsa maate ga sondu no mangana enga makongo so no mungu kwa Kisii mzima Gusii mzima the only place mahali tulikuwa na IDP camp
ilikuwa hapa Ekereni. Kwa hivyo kama kuna jamii ambayo haingelipendelea kukumbushwa mambo ya skirmishes na watu wako kwa bauzio maana usino ulingo kwa hivyo yale tunastahili tuyakemee. Hingo ripota Getembe korwase kinyore kiga kya matongo ekyo kegotoka menye wodi ya Bokeira ebunge ya North Mugirange County ya Nyamira. Njefatgad Omancho morigereria gotigaraime ye county ya Nyamira ni gobono omugiro obwa bateresa abo bono konyora ababeire ase babere batari kwikira na ase miremo ase amatuko amange bono ba onyarete goika omoelio bagega yogokora chinkwana na boigo kuibwana ne serikali ye county ekiombe kyo kya bateresa kya nane gose kya nurses ase county yo ya Nyamira ni gobono kyanyarete kwene kebuna bakorire chinkwana echo erio abaiga bateresa banyare kwirana ase emiremo yabo na boigo gokonya bari abaganeti obukoreri bwabo na boigo yore omwaziri bw'obocheno me county yo ya Nyamira omanyakanete buna Donald Mugoi nigo ababolire bonsi bari konyora barasa omugiro banyare kwenekia buna baikiranire ase emiremo ase obwango kigema. Donald Mugoi waziri ya afya ase county yetu ya Nyamira litangani no wakira union yetu ya nurses na midwives ngambo ya mono aso gocha koba na intu goikaransa na itu na ukubaliana na bara na intu ebuna koira nitore services ya sabantu baito ba Nyamira asinya gitari cheito kiaro ko rutare 13 aba uguzi baito go sechinasi cheito ba ringo mogomo oire robono tu akorire kulingana na ukoigwana uko twanyari ko batogo togo saindi tukori ara ria kabere no goteba ngantu ne county government tutagete tutuare relationship ingia na afanyikazi baito akia kogera to ikaransa na barabu tuka negotiate ne bintu biri twari keranire na netwigwananire tori tayare kubikerania egere staff baito babe no mogoke kero bago fa services guchiasae abantu baito ba Nyamira igobona sponiga no ko imisa staff baito nga sengenjo mogomo bono ende toira ne gitari cheito bari basige tonye ne dispensary toira ne toigore dispensary cheito toigore health center cheito ne gitari cheito china ne chia level 4 chionsi tochigore egere abantu baito banza konyora huduma ekero wono ni county government na into gushughulika mangana ari twasaini na ari toigwana nanga tunyar ko batuko ya implement yama waziri minto kibiri baganitie centre yole kinasi baganiti anene mono babe promoted na promotion ne konya twakorire inke bafanyikazi mbari 83 twategera ko promote tuka promote 68 aba 15 tota promoted na sengenjo nga sama sakarabo li sakarandire limo a valid practicing license yo mwaka oyoiga nero etarenga se file yabo ne kero monto ro mufanyikazi ase idara ya afya kero mwaka goikatori nyuchi license cheito including mpaka abanyagitari no ninche goikandi nywe license yani so to lekina kitu abasaba na ndengeti ba korire igo nga bago to chi license icho go korotore process area promotion yao ria kabere pare bari to kere to advertise promotion chabo vacancies chabo to atakere to anso mutinyo gatato kene keringa entu ansite na ende tutagete wano to advertise egere ba apply na roba be promoted abari chinas 162 bari batagete egento to korokare designation ogo change ukurua rieta riri ukuruku kiara chinas into waji chi designation isato enrolled registered ne nursing officer ogo change ukuru ekade ya mogo che yende na to korokare designation na barabuo torengeti yangu ekora tore kera to kora magana yo a competitive promotion of course na magana de mishahara mshahara ngo chele wore lakini ase bali bonse tomanyete nkeringo mushahara oro chele tari nga singincho tutaranyara gwakana na singincho nga disbursements chikuru
kuru national government ingo cheleuchire na chego rutwa cheleu mishahara yake, lakini we hope nga economy ite ko improve disbursements chance gocha on time tunyara ko toko bakana. Mwancho murigereria na abaonchoreria aba boda boda kura ase bunge ya Bonchari me county ya Kisii niko bono ritukore igoro banyarete gukora okurobekana nabo igo ikirenga kyabo niko banyarete kwerera buna babeire bakunererirwa ekero bakora obonchoreri bwabo ane mono ase omuchigo songo nekero bono bakuboria kose banyarete gwika ase chiabisi cha bateneneri babo nabo igo nekero bakuboria mbagenetie oboene bwabo samienda norbotioro banyana nakinga yo muchandori ote toche daracha obange baka se daraja mbiri nyumbie kubanga abana boda boda kurwa asensemo ya Bonchari na baliba ensemo ya Bosongo nigo baumerana eri gusonsora omuchando ororekana asaba na boda boda bwo barorekana gutumana ekerobare asobosombi bwabo na bondo chenga toikerero koigwana nanga oika abakorori babo burunge asegati ya abakorori baito babo Bonchari babo boda boda na Kisii municipality na sobo cheke bwale ngebo sinini bolia bokoretwa mona barayi baito gusaba barundi baito balitukura ni gotu abokanira se litukuria rero tokotebanga abantu boru information ire ndonge na ndere yekene ekero bakoira mangana aria mashinani aso koira mangana yo bulimo nara batani abana boda boda bonse babo Bonchari na be municipality we agreed that chisegie chiabere chikoba witnessed all along kurmaga na gochake wiki eta chiere kiagara ntobwati reason endeons bantu baitu bakurwanira because all of them gukwana asenseme yue nigo baine kiago chikubwatirana asobokoreri bwabo anene mono asokubwatia machiko keranire na gotebanga ntokore gasiamo lakini abantu babwatia machiko aliata kire kire part machikare sub county ya Bonchari banyabwati na machikare municipality abwati work together as a team egere to derive kirenge kene no kuriga chi family chait municipality ntwanjire ti bana bake kogendie pigipigi ase municipality town igongonye koro mwana moke otaraike miaka to basa gutokana ne pigipigi ko kogendi ase municipality ya Bosongo no kobeke reflector obeke bikoro to obogori element ne pigipigi ya bensafi ne number plate obeke brasineri batiririe namba igatia ari baigwana niko barachikubwatia amachiko anene mono asogotatumeka mariyo yo gutindia kerabara semeremo ko narite konywa ari ko goke town otigara marua ari ko goje town go jore sopa nabo igo korekana gutarana abana besukuru ndonde bwese asari abana besukuru igonye go narite ngari sub county no narite bikori bigo goke town gutarana abana besukuru tete go sari otete kwera chirumu ebinto kanete bakari chikori konyore nigo bagikiri bono ebikoro byo bwibi bwe chipigipigi na koene kia kero yo mona bonete kurikia ne stage ria gokorera emirimo yaye nonde bwensi umatenga no mwebi ari bwe chipigipigi tigasarenda korugusi agende akorera asa gokorera egekogera to onde bwensi otagwatie stage asa korwa na asa gochia gagitwa musoroire aso moyo bwancha akorera go chireserve tabasa gocha town ya gusumbua abantu kuripoteria egetaseni kia Getembe TV Nchensam Miyenda Gotigana nayo mwancho murigereria nigo bono omuchoreria omanyekanete buna Patrick Lumumba litukorigoro anyarete kubwatoka emepira yo chigosori gocha ase ebunge ya Kitutu Chache South nabo igo nekero anyarete kuira libagerio na gukwanira egati ya borokigwa bali anyarete kumirana nabo nekero akubaboria banyare kubeka omukia ase amasomo elio pacha wekonya ase amatuko are ebosio nabo igo ligo anyarete gusingira buna nerebiya kunya segeta hapa sae gosike golie keke gukina bono asensemo yechigosori nenjire yemo yokubabeka gosenjire yemo yokugendera gutinya achi talanta chiabo musaketo Aaron Ototo no robotioro hello engineers hello igati ya gisukuru cia boroso ime ye bunge ya Kitutu Chache South ritkulia rego nigo chenyorera emepire kogosoria bunenjira yamo yo kuyarigania aza chigosori chietamu ya kabire basi kwa hivyo kaukona chingaki arenge kubwatoka emepire yo gochia aza chisukuru echio omonchoreria Patrick Lumumba nigasegeta abaroke gwakoromokia asamasomo naboigo korokia amasikani gochiase abarokia naboigo abantu bonsi. And to tell you that at one time I was as little as this boy here.
I listened to my teachers. I did my homework. And those days we did not have electricity. We did not have pressure lamp. We had, I don't know what it's called. How many of you know Ekebea? Negitambukiro ekikianyara kabage kogokerwa na aborokia na boigo aborokigwa beach school echio. We are thanking you too. I'm seeing the Ufanisi team. Ase egatie school echio nigokonya bagutumika emepira emagotu na inde ejuere ya masakara kogosoria egento getalikoba omoyo. You are using. So we decided as Ufanisi to give you real balls. Rumumba nigatabna nigaragendere kubwatoka ogosira bunokwo gochiaze chikuru chie bunge ya kitu cha Saudi ase amatuko alemosio. Sisi tumetoka Ufanisi. Tunaitwa timu Ufanisi. Nani anacheza bola hapa sana? Haron Ototo Nyaingiri, Getembe TV. Na omwancho murigire nekero aborokigwa bagenderete gusegetwa chinga kichiga banyare gwechorera chikosi chiri chirache kobakonya gose chiri ebabwate okobwa nigobono omwarimu monene bwesukuru ya Sengera Manga igotoka ime yakitutu omasaba county ya Nyamira bono anyarire gukwanera nere enganeyo nekero akoboria aborokigwa bonsi bali bagosoa gochora gose bagendete gochora chikosi asamatuka yaiga banyare kwenekia buna banyorire obosemi oisaine rohie chikosi chiri barachie kubwata erinde tibacha weitia hikero chingaki cha erire musaketo Daniel Ontiri na nyale tugusanga na umwarimu munene w'esukuru ya Sengera. Tom Onsongo mwalimu munene w'esukuru ya secondary ya Sengera Manga yegotoka Manga ase bunge ya Kitutu Masaba ime county ya Nyamira nigasingereire okugania kwa borokigwa gokoromokia iri bacha gwekonya asa matukari bosio no kugania gokorengania emiremo yabo korengana buna bagokoria iri gwetanga na makongo ao chinga kibakurigia kwerikia ase chikosi. It is extremely important. And the performance, it's not just the performance. It's not just a grade in a subject. It is how they balance their subjects. It is how they do or they perform in his subject, either in the line of humanities, on the line of sciences, and of course in mathematics. That is critical in many of these courses that our students join. So it's my appeal to our teachers and the parents and the guardians that let us guide our students or our young ones the right way, that performance is okay as they perform, but it is critical and important that they balance their subjects across the board. Ukona negetaseni kya Getembo mugasorero ase skuru iyo Onsongo nigo chinga kicho ase getaborokigwa abo bakora matemo abo yikirasi 12 mwaka eta kurwase chinsemo ao haiga Kenya kuba maiso igoro yechikosi bagochora na gochora chiria cyo kugane kwabo batali kurigiriria elieta balia bakorire chikosi cyo gose nonyina basani kurende bachichore kurengana no gusugumwa kurwa chinkoro ko batanga tebaba isego sambe miaka hasi chikosi ao waigo okwanero kugania gukorigereria echiro ye chikosi chabo. Many times once the students have left high school, even the parents at home just leave them that these now are adults, and then greatly you find situations where these boys and girls engage in some behaviors that are not good, drug abuse, sexual issues and others. So I call upon our people, teachers, parents, and those who are involved even in the ministry, even in universities. And I want to call upon all our universities to have programs that guide these boys and girls on how they interact, on how they stay. With the freedom now they have in the university, it is important. Okora aso konyelia aborokigwa Barasi University na bagendrete no motimo komotambe kwerenda na gwetanga ne chuguru chimbe no botumeki wa mariogo yogotindia agento ke baisa ko basareria magimabo. So it's important
and extremely important that we have people who are disciplined and more importantly who are responsible. Let everybody be taught to be responsible, to understand that whatever you do in life, all choices have consequences. All actions are accompanied with responsibilities. Nkurubathire gethasini kia Getembe kurega se kaunti ya Nyamira iretirane nguruko Daniel mwancho muligiriria na abaonchoreria bari bakorera ebiasara byabo ase omochokero kanene muno bari bakorwa ase kaunti ya Kisii gusase nsemo ye kaunti ya Kisii nigo bono banyarire ko emurungania bagega yo gutagurirwa ebibanda byabo na boigo ase bakoneria nekero banyarate gukora okumirana no mo MCA we ward ya Etwani muske weekly siocha na boigo gusanga ebirengerero byabo na kuboria kuna banyare gusiro na boigo gukonyo erinde banyare konyora ase baranyare gukorera ubonchoreria abwabo mugano yo na sembeo kia maana ntwana korasi wa kusia bantu betu bakora biashara barabara nembali bakanyara ko bako displaced na asbar kanyara ko bakweriga rikorwa bakanyara ngabono bagwaje baranyara ko biashara byabo yabaire asenga musana padri tukori rero ko twakorega ikaro na barabu asenga nchigo tamkorega ninga kiasongo amtranyara ko resolution yakobanyora ase baranyara ko bakoendera ko nyoro busubwa bwakira ritu twakorega ikaro kyaninge kenna antu na bacha biye anyara ko bagako grab aiga ase town itu yakeroka and I'm happy abantu banyara ko bamanyeta amarimo ya serikali nare makana nchibe ko manyana bwati especially tu bwatu mu bwicho bwarenge bwate what we call a public toilet moda itu agachicho akavunjura akabeka mafutoro tubwatu burube bwarenge for slaughterhouse kichinjio monda akavunjura akabeka nyomboro namarema aseri tukoria rero litangani pina kirenga mbia mono ase county government ya Kisii goteki gitambo kirugwetera mheshimiwa Siocha mbia mono asukora abafanyikazi na county government ya Kisii gucha gukora public participation ene enjere yemo yokoro kingekene mwarigiriri none constitution ngankie goteba aye muno murai wasikoira 100% eso gukorera abanyabiasara baitu public participation egere barua maoni yabo muna bachandikire epwekorokwa donya toto gakikora nchasore ninchua sa abantu baitu nayo igwibirero byaitu ekiagere tuwabire tukuminyokanikeroka tukuruta magena lakini amana ngwana gochicha kuno mukungu erinde nayo tolemi naenda ototebinga kitubana takoba chibese ne chinyinge chirule chibanta gokonyo mwana biashara mono mona banyina lakini gakia amana ntwana korasi wa na asense moya siasa nigo umo MCA uyu musike weekly siocha anyari gusingirira una eganganira roro yo mugusi gochamo na kumubwatesia Dr. Fred Matiang'i kero akuburia kiroko kyobrai wense rikwanekya una umugusi gusegesa kukia amwa mugusi kyanyari kwimukiriri go igoro ase serikali enene lekwanekinga inche unembande ase safari ya 2027 bigona tare no musike Fred Matiang'i asenge nchobora itubwate boniga bororo no bugambi bwabairo bugambi borobobe butari ko rigerere bwachitari tangani bagotanga mborigereri aslas mama mboga na boda boda lakini egere bwa sororo bukayeba immediately bukayeba the mama mboga the aslas the youths bari barengo promise a million jobs ina iya bakaenda bakachikuyatera na kororanga magimabo igurugari asobona bwabongo barebiya so gochimotuga yenda narago sabangeringa esenge nchutwarorenga umuske Matiang'i na bwateri yosa gochia sabantu n'abantu bamwitabira asenge njuiga asiria kotaringa ninki gusane chibesa abaira gusekende asenge nchunga ekara yatwe gasi enga ke serikali ya Uhuru na ikere tibiri byonspi abana gwikirani eyega garabana bakenya bamwanjiri nandi bamwetogeringa aise koyo gwikirugeke kenene nanyare kora ensi itubia nare gusaba especially abasaya bamintu the Gen Zs banyare gosoka asubunge babwate bibande nandi kire chikora chibuze gutangaswe garandu bacha kubwata na baro basoka asubunge nandi bene kingangu bwata bare chikora asubunge ali turanyare gutare sabari guchimutuge gerenki tari abakochaka utabwate umwabo bwatagendo kimuramu bono rende abarai baitu abali bandi bagukwana bakamuna bono umwana uitoyo abana babiri bakuna koramu mugakoria tware kubasaba amabira ngaki intu n'abakristo ndotagete kuna bakora bindi kabiri ebyo nyasanyo igorire nga egento kekenya tatebete nga moirane gusina kieke giachire egitabu kya yubu 14 agatebe oya igorire ondeta yora musike no Sunday na inuro ranga abasiriki bare kanisa ime abana baroro bogatemeka 18 akonyora abandi bari kire mirimo bakora imirimo
bakiri batabwate bibande oro mubabwate bibande erinde tonyore enkuba tukurwanira asego umwancho morigereria abamenye korwa ase kinyoro kiabo gete gotoka ime iye ward ya Ichuni ebunge ya Nyaribari Masaba nigo bare no mugoko kubwatekana nogo chorwa kwa umuchifu omoya ase chinsemecho umanyekanete buna area nyi Hudson umanyekanete buna magoma munari na aboigo nekiro bono banyare goteba ayo na chigosira amangana bona asensemo yoborendi ase gukora ukoyengo ko ibinyugwa biria vitanjiri na boigo na manganande amange ase chinsemo echo museketo Gabriel Nyakundi norbotioro watikana no gukina kwebikore byobusalia sorogongo rwaguse nigo abamenyi kurwa senseme gayerenyi yugutuka ase wodi ya Ichuni bunge Nyaribari Masaba county ya Kisii nigo baleneki bakwegukiria imaiga ya serikali komochora Hudson Magoma kuba omugambi wenseme gayerenyi eyabere emyaka ebere itabwati omugambi anyorire keruge ko manene tokumwira ntugire na sambi yamu ukono gorweke gwango kogandi ke gwango kindi tigato sukuru manene kyara biro buchifu na intwe sese burkese ni yeito acha gokonya abana baito oikera bono iga airu buchifu otokwira ni sambi yamono akorire bikone byaye airu buchifu na ndagenderera gutokoraki gutugambira twanyorire na intwe omochifu Yamono ase obisi yaito ya Masimba twira ni ngambi yamono obisa balia asingi tumwaro chengambi ya umugambi yaito chief Magoma Adson Magoma monali abo chief ase ya location emere magokora na basacha ikomi ero barenge koyakwana egani goboigoba motogia omugambi Hudson Magoma asegasia ekero arenge ase ekerogo kyobwa assistant chief nigo bakwanira anene mono ogokeye kwa marua anene mono atanche iri ase ebinyoro boigo ebikole byobusalia obubyarenge kwenekiwa amatuko amagega mono sana omugambi Hudson Magoma wo chief ande kuruma yaye ni fact yotokonyire ngakintambe kiagera none kenyoro twamenyete kiabwato bokoro ubunge natemete gusirio bokoro ubunge paka bamura baito bagacha kurunge yarera ababege tuburunge beyo emyaka emenge ase ekenyoro gyaito gaiga osiriria amaruko nyare gaiga agate metungi marutayo abamura bari kunjinya sore bose yoba minyokiri bana obari buya abana bari buya bari gwero agenderere ekiagera abana barenga babe ubagoroire abana bo bagenderete imirimo yabo bisemigondo bari gukora rero no bari gusensera nyombe bisono bugakia asebaganirie umugambi Adson kwenekia obulendi ngogendera bole gotinga asensemega edio kwenekia ebikole bibusalia mbiri gokoleka asensemeye Kingo reporteria egeteseni bonjete kende gikomike Getembe Nchinguru Nyakundi Gabriel mwancho murigire na umuske Rigathi Gachagua nigo bononere athirika waka erigo gikeyuma korwa ritukore igoro magega yogoteba buna nigo bono serikali yiga nse iyo buraye ebwaye muske William Ruto barigetie kumubika biara na boigo nigo hagoteba buna nigo abanyanyimbo banyarete kuchaka kumurigia gose batagete kumubika biara ritukore igoro magega yokubwatuka chinkwana anene mono igoro yobochorio bonene buri busi bumwaka wechiri bubere 20 na etano nebere ekiro bono anyarete goteba buna onye abarai tibagucha korora bya gosanya abarai imbago chigotene na bokongo na bobochori obo burabise kubwekana obochori bwakorekanete omwaka 2007 na boigo chisegi chiri chanyarete gokorekana omwaka oyo gotambuka guchase omwaka 2008. They know my Wamunyoro home. They don't need to lay me on the road. Tindi kogoseka nenchiri ya one term goika egenderere. The one-term movement and the DCP party popularity will not be stopped and will not be slowed down. Namanganaye oyorengo mokonyi b'omuraibu Rigathi Gachagua uyo manyekanete buna Wamunyoro na inde omuraibu kiama kia Democratic Citizens Party
nigo litukuria rero aumrana na barikia mang'ana ase nyumba yaye ya Karen. Some of the things that are making the people of Kenya restless. We are putting our supporters on high alert that they have the right to express their frustrations if injustice is meted on us. Gachagua niga gikirie serikali ya Kenya Kwanza iyo yatebekana ng'ana bwenerete kubwatu magega y'ugukwana enkwana yarengete gusegeta Kisegi anene mono ali akorekanete umwaka bwa 2052. If the government knows that I've committed a crime known under the laws of Kenya and identified in the penal code, they know all my homes and I'm here. Korengana na wa mnyoro nigo emerobirio ebekire gwetera asyo mu waziri bw'uburendi bw'imwe Kipchumba Murkomen ko mwachinga kichinkongu kero agendrete kumanyikania ekiama kiaye kia Democratic Citizens Party. And the DCP party popularity will not be stopped and will not be slowed down. The cause to liberate Kenya is not about Rigathi Gachagua. All the leaders with me. Wasting time and resources to stop me is a zero-sum game. Rituko ria Jumapili Gachagua na babwatani baye nigo banyorete chinga kichingongu ase bunge ya Gatanga iyo yababetereti gotamakorwa asensemeywe. PCA hooded goons attacked us inside the church. We dismiss with contempt the loose talk by CS Interior that during the DCP party unveiling, where goons dared to cause chaos were fighting for handouts from us. Gachagua nigo amugikiri muraibu ense Daktari William Ruto na bwego serikali ya Kenya Kwanza iyo korengana nere oburaibu abirubi na goteba enchiri ya wa munyoro gwekegendere iriyo gosegeta oburaibu robia. The people of the Republic of Kenya have said that lies must stop, roads must be built, corruption must stop, abductions and extrajudicial killings must stop, education and health system must work. Nigo gwekera bono igari berirari egisiasa rigendrete gukina asense ya Kenya anena mono Rigathi Gachagua kero atingiri ensemeri yo kwamereria eserikali kuripoteria egetaseni kia Getembe TV Inchensam. Ogokora ndochenga asensinsemo chinde nigo bono mugavana we county ya Trans Nzoia umuske natembea bono agenderete kunengiwa nekiombekeria yokurwania obukurumi aiga asense ya Kenya kia Ethics and Anti-Corruption Commission gose EACC nigo bono agendete kurigereriwa nganigo kirokende abereka gutumika chinguru bobe na boigo enibo ye county yo ya Trans Nzoia bobe nigo anyarete kubekwa biara na abanyanyimbo kuro asikiumbikio kia EACC korende ngane yenya alitokoreta kungusana na ogotinde gati ya abanyanyimbo abo na boigo na abamenyi bechinsemo echo cha abamenyi bechinsemo cha Kitale umoncho muligereria ayo na yana mange na batoko genda gusanga naye ase chinga kichinde na boigo nonye ase Etwani ya Getembe chingaki hoseste kengese kiechi gazeti ekero tracho swaiga nere Christian na boigo Elvis eri usanga chigazeti cheri tuko riarera nkukubole tobaso guska ekero tokugenda umutimo komoke na boigo tuchukwirana na yane amange ayagenderete korende na nengo kunyorenga keoika chinsa ibere ntochia kwegwa gutwara gusinto chigusanga no mwalimu oyomo aiga se studio elindanyara gutwarera buna mangana kiari abalimu babonete koba bagutarira akegema chingaki bagendete kwena na oboseme buchase aborukiwa meti skuru aho ekeraire litukoria juma ne litukorio koligereria amangana yechisemi. Eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka echolide iri kubwatuka chirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyokorose chirangi meyense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biria bikomenya seka ngokwanira chirangi echo boigo chire chichi brand ao echo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentera nigwa amavuta yani oil na boigo chiriya chia mache inyoranga chirangi chiga nigo chire kurwase chire chiri guririke iriya gatigati bwekarigori iriya bantabati boigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo bwochoganya chirangi wikabunuraganye bwochoganire erangi yiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bwokwege namuna ekale aho watagete nigo kwa yenyora bwekirano
tutarire rero eliwe nyorere abamanyi Obaigwa elekenga enyumba yao use asomanyete use chire biashara njibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero otumikite chirangi cha Crown Paints edukenyega ya Uhuru Superstores yegotoka se enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eywerangene duka ya Safaricom Mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyure angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera ase namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Endelea kufurahia na Star Times. Discover your love language on our amazing channels all month long to enjoy intriguing telenovelas from all over the world daily. Renew your subscription today and endelea kufurahia na Star Times. Watch Filipino melodrama The Fake Life. We really need to focus on this mission. Get charmed with our Indian drama Soulmates and Turkish drama Lost in Love. You can also catch fresh episodes of Stepmom on Rainbow TV Plus every day at 8 p.m. Renew your subscription today and endelea kufurahia na Star Times. Buy the DTT decoder for only 1,199 shillings and top up 500 shillings to enjoy unlimited entertainment on the classic bouquet. You can also link your decoder to the Star Times on app to enjoy unlimited entertainment on the go anytime, anywhere. Star Times. Enjoy digital life. Gusie bono na bukwegokia asogo sonja TV ya uwanje tia Getembe Television Network wetera Zuku Satellite Channel number 038 egoki nimirulu ao ya Getembe Television Network ayene amatiao kuli miensi ya Kenya, ili ya Tanzania, Uganda, Malawi, wikanonya Zambia egulire edekoda ya Zuku chinga kichiga chimekaje Christmas amono chingira ku mwaka muya iliwego kinemirulu yetu ao inyoranga nigo okonyora a channel ya Getembe wetera ase Zuku Satellite Channel number 038 Getembe Television Network ekeonga kia Mwamogusi. Christa Marian Mission Hospital niyo korereringa ba mentire obokoreri bwaye nakoba ubuyakigima bonomba bwate CT scan eyo yekerero use the latest na boigo mbabwate ensema ya ICU na high dependence unit HDU asabarire banyarekire bakurigirirwa na konyora obokonye enero ni machine chekerero chibirengo bya Michael asabanya gitari bagukurigirirwa ya asensemeiga babwate ibirengo bigoromono babwate ensemeria dialysis eyo yekerero use the latest ensemo ya laboratory blood bank ultrasound tibueba Christmas nebwate ambulance asabo konyibwe emergency uswengo nje asamalieta yongoro sister Helen Mbaka kurese kiombe kia Franciscan Sisters of St. Joseph yondo motenere niyo monene ese nyaktari yetu ya Christa Marian Mission Hospital. Ase nyaktari yetu ya Christa Marian niyo tuigurete merangwa asa abantu bonsi anene mono omogusiyo yetu. Karibu ese nyaktari yetu nyoro kubweniwa nobokoreri kwebirengo awao. Karibu kero kendigians Christa Marian twakwariganiri elio nyare konyoro bokoni obu. Inyora nigotokorwa amariogo nyasauru kubweni mwariganiwe asokonyoro ubweni obu patarire ase umuchi songo asamatabekani amashauri ase para ekotira korwa Kisii kogenda chitangigo sikimabondo asamange bakire simi ase namba 0720669999 gose 0791394904 Christa Marian Mission Hospital, we treat and God heals.
amasomo na nine obumanye na buborairire omwana okogendera asa matuko ali busio ne aye omwiburi kwabire gukuriye sukuru asoraire omwana anyorera obumanye na nene w'ikikosi cy'amaboko murete Keroka Technical Training Institute elio aibunduse chikosi ao igaiga ntubwate chikosi bunabono elia ya Building and Civil Engineering asetokubundisa Building Technician Level 5 na Level 6, Civil Engineering Level 6, Building Arts and Masonry Level 4, Plumbing Level 4 na Level 5, Carpentry and Joinery Level 4, Land Survey Level 5 na boigona Level 6 egati chinde chinyinge kubundisa tureboigo ekosia Electrical and Electronics Engineering ase tokubundisa Electricity Installation, Electrical Engineering Power Option 5 and 6 na boigona Electrical Workshop ase ekosia Agriculture and Environment Studies, Agripreneurship Level 5 na Level 6, Horticulture Level 5 na boigo na Level 6 ase ekosia Applied Science Department ntubwate Science Laboratory Technician Level 5 na Level 6 na boigo Analytical Chemistry Technology Level 6 ase ekosia Computing and Informatics Department ntubwate ekosia ICT Technician Level 5 na Level 6, Records and Archives Management Level 5 na boigo na Level 6 Getembe Lab asensema ya Community and Online Working imiyeskuru yigaya keti nigotubwate a Modern Library eyubwate bintu byonsi ebiraga nibyogotumeka ali nayo kubundisa tole ekosi ya Version Design ase level ya 4 na boigo neli ya 5 ase omoroki wa akwebundisa akwenyorera ubumanye ubura mubika silibagaligia ase industry ya fashion ase tubwate chimashini chekerero inkwegeli ya bale boigo Business Studies na Entrepreneurship ase chinsamo cha Cosmetology nigotokwegeli ya Beauty Therapy Level 4 na Level 5, Hairdressing Level 4 na boigo na Level 5 nyoranga ase Beauty Therapy nigo okwenyorera ubumanyi wekerero unabono hairdressing, pedicure, manicure egati ubumanyi bonde obonge boigo ntubwate kosi ya Mechanical and Automotive Engineering ase tokubundisa Automotive Arts Level 4, Automotive Engineering Level 5 na Level 6 asabego tokubundisa Welding and Fabrication Level 4 ajirira muretu mwanu ainyorere obumanyi bwiga nabono nigo intake y'umutinyu gatano egenderete eskure yigani yere kilomita ya munenu skuru asomo chokeroka asamange nabogutalira website yaito wetera www.kerokatechnical.ac.ke ose nabogwaka esimu wetera sechi namba 0726 588558 gose 0708330000 asigo ayire na kwenyorera obumanye iri wibekiri bagali ya asense yiga yokwerwanirira Superstores nero eduka asorgo nguriga rwa South Nyanza yanchere amone company ya mabati rolling mills eyuko yabwatuka ucyase abahonya aiga ntubwate showroom asura achabwirigirie amabati anda usialia utagete showroom yeto nigo engale eyuerengia na boigo ekogokiriso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati yiga ntubwate time tembo abo bagokolemiremo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebererie kende kensi uraganie bagotebererie company ya mabati rolling mills iko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao bunabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asbigo babwate boomerang ayuare aye chigage emerongetato asama mabati alia ye chigage emerongibire na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana roman jinko na boigo web design babwate ligani kabwate chikala bunabone lia chaco gray brick red tile red maroon
ka blue na wigo na green ubutambe gwe mabwatiriga nigo bokorengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi wigo ebyo okunyaraka bo gutumika kinga gicho gwakeranya mabwatiriga ase nyumba yawo tutari rero ase Ouru MRM showroom onyaraka bo kwerera amabwate yo akomenya segeka ayo utani warrant na wigo ayo orakoberwa kasore asubwango edukejega ya Ouru Superstores igiye gutoka se enyumba ya Ouru Complex imiyo mucyugo busongo iyo erangene duka ya Safaricom wigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simigwetera se namba cyabo 0111161500 Ouru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Amarietane neri kimisuko na eri kimisuko no manyagetaria imeye nyagetaria nugapesi ni nyagetaria gotoka somo cyobosongo ebwato abokoreri bwayo buyakigima na kobwamone gotumeka chimashini chekerero echicyarure ko rwasense ya South Korea nugapesi etobwato abokoreri boito gaiga na kobwamone twakonyiro mu gusiasa atambe twaberire gaiga sege Getembe kuri mwaka 2018 mogusi onde bwense obwate mechando wao unabona mochando bwegetekyo mogongo gugwatia amagora kobimba mochando bwa arthritis manyinga waka igoro mochando bwa sukari amona morira manga arese mebere yeito oitana ni nyagetali chinyinge nendo taranyoro bobwenia ne sengenjo ataratarire nyagetali to yanuga pesi erinda nyoro bobwenia obwega boito aiga nuga pesi ntori kobara ntori kobete sindani ntori kwa Mario Gandon si yogo kobekera chemical somubere etogo koa obobwenia boito bwekerero obwo gotumeka chimashini na kobwa mono chindetere chiana no diamond tomenium nilitaliana igongoro kumera ni kwambuka one gento na rochege kone igona nyore to buruire mwaka 2022 oburuire obuna akire korinya getali na irunya getali paka bwasinyire pono ngoteba ngonde bwensi ura toke ngana no buruire buno bobwa mauga boko bimbyo mubiro yo gwati wotali korara era tigaike gaige nyagetali anu ga besti elinde amokonje muno anjibwete nga yankonyire tinare ko nyara konchole bigoti na gwe kumba lakini bono ko nyara konchole bigoti nyibwete nga bono ngo na gwende ngo gwe nande bono Samarieta ongoro kwa Estanyarik ayande ngoro ku madam director korwa se enyagitali ya nuga best nogo tonyora asama gacho Ouru Towers second floor tirongo yakabere kegusi twakwariganirie togokonye omobero obe buya amanyinga atare buya omobero ore buya noro konyara kurigia enibo nuga best nige gotoka asama gacho Ouru Towers ye building yege sinyaine emteira igotore Kenya Women igoro tirongo lya kabere egento ndakikishere omogusi yo minto nuga besi nero yokere aso mochio bosongo timo ngaineka emekora nemenge yachire sechinambe china chinaba obwene togutwakira tuba oboshauri boisaine motonyore tubakonye twakonyira abange asamange nabuko bakirisi migwetira sechinamba cyabo 0700260518 gose 0784955717 gose 0705860053 nuga best gotanga mbuya kubwako gwenia Abasai Viki alikia makiaya Vuno Link Up Show ni kuja kulijwe mbao kigima kila litukuli Jumatatu weke Ijumaa kuchakira chinse sana lebere chamo baso wika chinse kumigoro umrena nera Wizard Crown wakubwatana na DJ Topsha on ones and twos
bakongolere emiziki bakwaye showbiz trending issues n'amang'inande y'ikielekea makiaya. Link up show, link up na sisi kurwa saa 7 gwika 10 gro wiza crown DJ Top Show ime ya Getembe FM 102.7. Keroka Technical Training Institute ni shule ambayo utaiaminia kwa masomo ya kiufundi kama vile Building and Civil Engineering, Electrical and Electronics Engineering, Agriculture and Environmental Studies, Applied Science Department, Computing and Informatics, Modern and Full Equipped Library, Mechanical and Automotive Engineering Department, ambayo wanatoa viwango vyote. Na sasa usajili wa mwezi wa Mei unaendelea. Kwa mengi wapigie simu kwa nambari 0726588558 au 0708330000 au watembelee kwa tovuti ya www.kerukatechnical.ac.ke. Kumbuka, hii shule iko kilomita 1.5 peke yake kutoka mji mkuu wa Keruka. Mlete mwanao leo ili apate manufaa ya elimu. Ine kwabeire gukorera asenga kintambe guse nigo kwarwalire na gusalia indibo enyinge. Aha, buno tokwa omoyo inyagitari ya Walfit Health Centers nero lichibuliao nyuranga nonyorobu wenia bwa maruire amange abuna amaruire yesukali, amaruire yenda, amaruire yomogongo na yande amange. We call your prostate. Eno borwere bwa sundwira bagakenga abagaka sana bwe sukari, what you call the genesis of diabetes. Ngaki borwere bwe sukari bo somo bero goime hypertension no borwere kera manyinga ko genda igure somo be. Walfiti itosomete chinchereza to jukorwa ya marwaire enchede ntangani itosomete ngendu nga conventional medicine, yani unyagitali obwa kawaida. Itosomete ngendu nga nutritional medicine. Nutritional medicine na marioga aliakurwese endagera ya ito ya kawaida. Kwa mfano, we have amino acids, ntubwate fatty acids, ntubwate vitamins na kadhalika. Bigo tumeka eso korwari ya marwaire. Nchidende ya gata tosomerete neka tukutumia international herbal medicine. Tukutumia marioga akurwese mete twarwari ya marwaire. Igao muchito bosongo monene ntubwate clinic yeito ase nyumba ya Uhuru Plaza. Uhuru Plaza noerega igamarikiti marigiti guys wako ninyama kwali na iguru wacho bakegoroba ya gatatu erumu 307A. Ntubwate branch mu Eldoret ase nyumba ya Kogo Plaza first floor room 2. Walfit Health Centers umusani obo asamarwaire minyoka.
Eduka ya womo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ili kubwatuka chirangi cha Crown Paints eyure company nambe yemo eyo korose chirangi meyense ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biriya bikomanya seka ngo kwanira chirangi ejo boyiko chire chechi brand ao ejo chire chingi ya kerage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao nabondo mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentera nibwa amavuta yani oil na bwigo chiriya chia mache inyoranga chirangi chiga nigo chire kurwase chire cheri guririke iriya gatigati wekariguri lyabantabati bwigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo gwochoganya chirangi wikabunuraganye gwochoganire erangiyiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwikirano tutarire rero elibwe nyorere abamanyi aboigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eyuerange neduka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simbwetera ase chinamba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Endelea kufurahia na Star Times. Discover your love language on our amazing channels all month long to enjoy intriguing telenovelas from all over the world daily. Renew your subscription today and endelea kufurahia na Star Times. Watch Filipino melodrama The Fake Life. We really need to focus on this mission. Get charmed with our Indian drama Soulmates and Turkish drama Lost in Love. You can also catch fresh episodes of Stepmom on Rainbow TV Plus every day at 8 p.m. Renew your subscription today and endelea kufurahia na Star Times. Buy the DTT decoder for only 1,199 shillings and top up 500 shillings to enjoy unlimited entertainment on the classic bouquet. You can also link your decoder to the Star Times on app to enjoy unlimited entertainment on the go anytime, anywhere. Star Times. Enjoy digital life. Gusie bono na bukwegokia asogo sonja etibia wanje tia Getembe Television Network wetera Zuku Satellite Channel number 038 egoki nimrulu ao ya Getembe Television Network ayene amatiao kuri miensi ya Kenya, ili ya Tanzania, Uganda, Malawi, wikanonya Zambia egulere edekoda ya Zuku chinga kichiga chemereka je Christmas amono guchingira ku mwaka muya iliwego kinemrulu yitu ao inyoranga nigo okonyora a channel ya Getembe wetera ase Zuku Satellite Channel number 038 Getembe Television Network ekeonga kia mamogusi. Christa Marian Mission Hospital niyo koreringa ba mentire obokoriri bwaye na koba ubuyakigima bonomba bwate CT scan eyo yekerero wose the latest na boigo mbabwate ensema ya ICU na high dependence unit HDU asabarire banyarekire bakurigirirwa na konyora obokonye enero ni machine chekerero chibirengo bya Michael asabanyagitari bagukurigirirwa ya asensemeiga babwate ibirengo bigoromono babwate ensemeria dialysis eyu yekerero wose the latest ensema laboratory blood bank ultrasound tibweba Christmas nebwate ambulance asabo konyibwe emergency usibwengo nje asamalieta yongoro sister Helen Mbaka kurase kiombe kia Franciscan Sisters of St. Joseph yondo motenendio monene ese nektari ya Christa Marian Mission Hospital
ase nyagitari yetu ya Krista Marian niyo tuigurite mirangwa ase abantu bonsi anene mono omogusio itu karibu ase nyagitari yetu onyoro kubweniwa nobokoreri bwebirengo wao karibu kero kendi gionsi Krista Marian twakwariganiri erio nyare konyora bokoni obu inyora nigo tokorwa amariogo nyasaurwo kubweni mwariganirwe asokonyora obubweni obu batarire ase omuchi bosongo asa matabekani amashauri ase para ekotira korwa Kisii kogenda chitangio sikimabondo asa mange bakiresimi ase namba 0720266999 gose 0791394904 Krista Marian Mission Hospital, we treat and God heals. Etwani yabugire ayo mwaro karugetanda Etwani yabugire ayo mwaro karugetanda bana mbale njara ayo mwaro karugetanda bana mbale njara uzito somya bamura baje kuya mandegere uzito somya bamura baje kuya mandegere Semo ichi gazeti chingaki chabono mambi chinsa niko chikomnya kakigima sense mo yabono mambi ne chitaki mirongo na isano hone kiratore nere Elvis na Obaigwa Christina turache kusanga naye asense mo ichi gazeti wakire mbiyamor asemaru mechimbiere mete asenaru mbuyore asi kwa rumbiare na Christine igambia ikinyoro kwaro tali si amate tali si family karibu sana tusange kero nabo konyoro mwancho mo rigerera erita singenchonga nabanda tewe Christine inte Elvis monta boringa Christine ngo yes na Christine Nyaboke Hassan uya sana na Elvis Ombia karibu sana ili ntunyara gusanga sensemo ichi gazeti kuri ndese ngincho ndo chinga kirigo ebironi go bigo tuminyo kikigima ekiro ngurigere ati metinga ekiro muru chichi gazeti shiga ngige koko kingi kwaro rige koko kese chi gazeti chiri tukulia rero ngo tigaro kiriyo taige yego kunisha buri na bono ya the standard ndo chakote bunga ruthless president nigo yarore kanire murai wense tawati amabera timeti egati yebinto bire bimurikire gavana bono umugavana we county ya Trans Nzoia George Natembea na Obaigwa omo Mumias East MP gose mujumbe Mumias East musike Peter Selasia na Obaigwa ndo cherigiji nereni gagendete kunyakorera kigima na barabase kubiku biara nigachakire kogosererwa aba gose negati ya mangana ali anyade ko batimetinga ya Peter Selasia waite kikiagerete akagekwa biara gose akanyara kuba korwa Friday Peter Salasia Kerina wrote about him. I think it's because of is it campaign and it's like defaming. I saw that. I think but hate speech. Hate speech. Yeah, exactly. Hate speech. Akwani te hate speech. Omonu oyo mete bagote omonu no reterere tomotu. Ono ndo chapa tugetwa se cash bail ya 200,000 na Obaigwa tukuriyo mugavana abwe county ya Trans Nzoia musike George Natembea nere na nyara tukube kwa biara ni kiumbe kiri kia EACC
ono nere ndochenga nagendete konya kunenkiwa kuborigwa maswali igoro y'echibesa getechire ekerengo kia goika 1.4 billion korinde ayo ni kotoko yatiga tuwe ngaki eba gukora ono timanyete nga kero mukurigire ase serikali by the way tumna EACC go chiara operate tinga kichinde jonaro direnga ndafiko tigo morai ora gade ni boya ebuya acha komunjira kai kero kwa rosiri ramnya goja goyi jo kurigire buna mone county ere ya Kiambu mugavana Ferdinand Waititu ndugwate umugavana oyo Ferdinand Waititu umugavana mukoro nabo iko umugavana obonega omanye kanete na matangi wa matangi rero rutenga EACC niko bagendete kuminyakane kigima but unko ikore ko bori like why is it that abara ya baga barasense moya bakorokana na mpali buya na serikali na ubangu bara abwati kubwango sana Kerindoche ara yaba kerio kora serikali babwati I think most of the things they are saying neke maene but at the same time we should not take into consideration what they are saying sana because not everyone is factual about whatever they are saying ono abara yaba okonyora they are brushing shoulders with the government. Igoro ya being on the opposition side. Yes. And tindo chikama the government should be imposing a lot of pressure into the opposition because I mean without an opposition the country can't run. Yeah, so I don't think it's necessary. Yeah. And Christy, opposition. Rivagari opposition ekarorochenga iratukenze ya Kenya bona barai bonsi boigwana ine bakogenda umukono yomo oburahine kibara gaste okoreka lakini kegenda kero that's why serikali ndio ni lazima itoa opposition iko yesuguma iko regas so monyo are mo people you are aligning in one side etoko emoko very reluctant gaste okoreka so there needs to be that force iko sukume serikali a pressure for the government to work. Yeah. Na asense moyende nchomugano ina boko yanyara page akane ya gatano na boigo gatano na limo nekirego tabana crackdown prominent critics of President William Ruto's administration faced a turbulent day yesterday as state agencies appeared to close in kirego kwa negati yabara yabo batatu na sense moyende ndoche umurai wenzi ya Tanzania umoske Samia Suluhu nere ni gondo charure gikuro egetindi kigima gochase bari bakwamerera chi serikali kurwa sense au ane muno kurwa East Africa banyakomenya gochase sense ya Tanzania hotabunga Suluhu warns foreign activists as Kenyans deported from Tanzania ndochinga egati abari bakwamerera serikali bamenyokire ko gochase sense ya Tanzania niko babere bakoba deported banyanya koseri wokoirana ngaro muske Martha Karua na boigondo chengo kwanerere nonye Chief Justice omukoro William Tunga na boigo asense moyende ntobate Khalid and Hanifa Adan abo babere osebanya rete kuba deported litukorego naiwe te igoro emitanda osana umuntu nda babu atasire sana yakunyakana abana bari ngabake abarucha ko bake iboko igare gotaiya abantu bayenga musiruhusu watu wenye wameharibu nchi yao wakuje huku abantu baturbanire umurembe essence yao bamnyoke bucha so kero ndo kwa ria chakire yo it smells ngoteberinga uchimutua na wamate waito na Tanzania bora chigo salikake mete ba Kenya babugate their darlings in that place ono na ndora nyore Martha Karua babu Justin Mudhuri pia wako na ground yao one of their people bari chiwanja abantu ba Tanzania basenye nje president yao lakini rende I think yare ko ba it would have been noble ere korangeri because those are leaders abarangeri they sit down and talk in a private manner no yare ko bangango ba deport yarenge ya te public asenge chitata hakibada bataba nene wosoku awatevinga eriga it's ABC tibata itibona
so kana mwarembe ng'ora igolio giritayo na kitimbe kariogi ahungo yarenge yake, lakini sasa because ameenda kupublicize vitu ngonyorore wono obwamate bwasarikire it will affect trade, inko affect yere obwerani obuya between Kenya na Kenya bali bakogenda Tanzania, alafu again hadi ngo chakere bono wa affect either way omete wa Kenya tu ngobeka tore ebinte nkoro sana onyorore bono nonye industry yabo baswe bono online we manya gochaka na bakenya omete mana gosinyo online wo naro chino omuntu getari comedian gete ya Nigeria egote aba Kenya tuolo bali ne continent yabo babwate boka Kenya nisimbari gosinyuke no maete. I think anavo iko to remind ichinga kinchire uyu kijana wa Museveni omurai bwensi ya Buganda mumroye ndio naro chata gete kuingigensi ya Kenya amuno ogote banga ensi ya Uganda orubeni gorobonete ko ba somewhere in central Kenya. Tebutenga paka Nairobi yonsi capital city Uganda imese ya Uganda. I think njira ba Kenya ba muirite orakirire. In addition to that, Kerina Taiba, some of these things that are happening to the leaders, Bali Warenge Tanzania, and the lawyers, even TV, some of them might be, from my point of view, they might be induced by the national government. I don't know if it's true, but I think it might be that way because serikali na vego tebana bago chagabu mutabari gosali mutabari gosali nsia gotijira bara makara na ndosi ase peje ya kabere gota omo subati uko na omo subati osomo chene ta mochore Gloria Oroba ekrota Oroba to lose Senate seat after expulsion from ruling party. Ndotenga niganya tukoba expelled korasi ikiama kya UD ono nande kirore nominated nominatinga ikiama na kibwate chinguru ono ndotenga na bwara basugo siria ikirugekyo na sense moyende vulnerable minors abused online ono ndimura kwanere golo yemitandao Elvis emitandao na boigo na minors ntubwata bana bare under age okobara bagutumike mitandao kigima nonye bari abasaye bari basoire emyaka abuna bono bari secondary schools. I don't know about say mitandao. Yes. The internet is there for everyone. Kero muntu, they have their freedom to use the internet because it's there, but for minors, it has to be used with restrictions. Lazima tobeke emipango chinchira chiri abana bagotumika internet without being exposed to the bad things out there. So when we see that minors are being targeted online, it means that there is something that needs to happen because even to kabirebi nebi to korete go kwanira the other day. The other day. And then tali buna minors not only they are not only minors but ndochenga na ndeni go bale babwate omuchando buna bwate intellectual emichando gete yake bongo konyoranga umwana na wabwate kasoro gete lakini ngonyarale wa access yo mutandao lakini konyoranga bono abantu bari batete go take advantage no bwakonyorera liva kagabo kurinde timetinga abayiburi barabo ninkige kugera umwana ubona umetenga kirokini na bwato muchando ubungo na bwate simi yetu kumanyangia ochokora bono no chenga nabo babeire a target y'abantu abandi abana bare you know you can't judge someone by their nature. Those that are vulnerable, those with challenges, right? So, such people, I think the best way is using the internet with guidance from their parents. Because they are the only people who know what's good for this child and what's not good for this child until they get to an age that they can be independent. So I think parents should be their guide on using the internet. Alafu no maite as a chisini in these days there are measures you can be putting restrictions on the mobile phones being used by the minors. The children, Yeah. So I think those are the
two best measures. I think comment that it's good to know what content this child is consuming. Audience yake ni nani? Una TikTok. TikTok, as a one, it's the worst platform for children. Not only for children. Actually, online is not for the faint-hearted. Otherwise, onye emotionally weak and mentally weak. Very what unstable. Onye tori that much stable, strong enough to handle even to win. You cannot manage. Kero muntu bete niliona somewhere, it was on TikTok. Umuntu posted you mwana wa yetu ni mtoto mdogo, but that kid umubere abuate no monene. It's a kid of 1 year, but abuate umubere monene. So mpaka akitembea like takonyara butacha kurua mpaka in one step because that kid is so big. So watu walikuwa wanamuengage akatea this kid it's ABC ameanza kukua obese all of a sudden. But watu unajua mtu utameti kikere so nikaona mpaka mmoja anamwambia eti watu wengine wakizaa watoto wewe ulikuwa unazaa sugar daddy, which is not good. Unajua you don't know why this person is proud of this child. Yes no yo takumotuta but why should you come and rabbit kuhusu yake that umwana huyo bwate na bwate kasoro ni ndoche na bwate kasoro? Must you tell me? Mimi nampenda, yes, but why should you say that? Nande what if abaibuli na barabwekera kwa rorire nga umwana bonare unique nchiragete guso mwana kwa mwibire na bwate amagerete no mete obviously buna tevezi ya Kenya lazima aba Kenya bagoteli ingi kubekera an innocent a kid online sometime etokotewa ya okay not really tokotewa but kuna watu wanapenda attention. Yeah, mtu narokora attention, maybe kuna mwingine ameweka juu anataka usaidizi. But wengine mostly they do it because they want attention. They are attention seekers. Yani nataka kuweka hii ndio tena unajua sasa watu watakimbia hapa kwa hii page. Ndio nikipost tena kesho wakuje. I need numbers. I need to start monetizing my account. So people are like tiganche mo post tu mo tumeke. But you don't know deep down unajua internet never forgets. Utaweka hiyo picha, utapost hiyo video. Alafu ukidelete kuna mtu anakuanga nayo. Ndio ile unasikianga kuna evidence kwa karatasi. Wamenya wakoretera mtoto wako anakuja kukutana nayo. Oboli ngibona mama ale ngorera ngi guseta tale ngorera. Unapata obwamate bwachakira usarikana abana baini. Which is not good. Yes. Hata sisi kama wazazi we should be very careful on what we put on the internet and what we give people out there for consumption. Yeah. Na asinze moyende ndoche gukwanira igoro ya chisemo amangana foreign affairs na tukurigireria na umurubiri o UHC gose universal health coverage ndoche nigo ubate omochando kima ekero aba governor bagendete gosuguma nga umuroberi oyoiga onyare goso gusonyare koba devolved umete korengana neri chiko abande bonse bari bakora imbere mu ense ya UHC nigo babwanete wakano neti serikali chichi county gusaba bwanete kolikwa neti serikali chichi county korende kwikira bone iga chi county njiranya nakwe wachinguru echo nekirondo chaba governor bagendete gusuma mugano yo yani amangana yega anyare kubekwa ase chi county na ase page komi ni gazeti ya The Standard ndoche egotebo muna ikigambiro kenene High Court holds a vetting of Ruto's 7 IEBC picks by Parliament. Ndoche nga bari banyarete gochorwa bari batano na babire babonete ko ba abateneri ase kiumbe kibochorine chimbibe kya IEBC bono ikigambiro kenene kyanyare gukana ngambanyara gosamarita yo osimbanyara gochokorerwa ukunengiwa ase bunge omugano ine page komi egazeti ya The Standard yele tukorera umugavana ndoche umugavana umukuru gwe county ya Migori Musikio bado nere nagendete kurigererwa akigima gusikina kyae kire ase kigambiro igoro yichi pesa chisa ine chi million wetani chi misano bono nigo kigendete gukwanuro kigima nekera gendete kuburi bonga chingaki
chiairire na chiskuru chikenete gutwara umuchando egotebunga schools in crisis as a funding delays a push education to edge of collapse. Bono niko umuchando ogendete kwenikiwa kigima ase ebirengo byonsi bya masomo kurwa chiskuru cyoboroso church secondary na boigo chiria gose higher learning institutions ayo na yanda mangira bokonyora se gazeti ya The Standard erituko oriare Elvis gazeti ya Daily Nation tuchaka neringana arinene ase gazeti yo ringana rinene Ruto critics face police crackdown in Tanzania. Wate chibitando chenga chiabara igite egabo. Ebichane ya George Natembea, Gideon Moi, Peter Salasia na Deputy President former Rigathi Gachagua. Yeah. Ekiranga bono serikali tebwati ibagari amarifati tuko yamereria. Nga igonyo botegete kwamereria serikali chinga kichiga baka ekwire chimbero. Kurende umugano uyu timetinga na page ya irengore ase gazeti ya Daily Nation. Page ne kana. Yeah. Page ya kana. Na gatano. Sano name, sano naibere. Ki page ya gatano kiro kurigire ya headline echo chire aroga ako tusomera. Page ya gatano. Ruto critics face wrath of police and state agencies, state agencies, I think, EACC. Kiombe kiukorwa ne bukurumi aiga sense ya Kenya kia EACC na kio kia chakire wono komenyo kia bali bonsi nga kwanyora nga estate ikikibonete kurwa ne bukurumi bono niko gyo chikengere side ile ya critics serikali. As such critics, as we here can see Kalonzo, whatever the EACC should not be weaponized against leaders who are simply doing their job or choosing to stand firm in their principles like Natembea. So ni go serikali gutumika EACC kominyo kia bari bonsi bako ya meredia. Yeah. And I think it's all over chi kwerende chia EAC. East African countries. EAC ni community, I think. East Africa community. Yeah. I think chiba chakire gutumeka ji state agency bo. Yeah. Now, wako tumeka those agencies go oppress opposition. Let's look at the recent incident ya Renge Uganda. Keroki sebesi ja tamerete wocha Kenya akaba arrested. Yes. Akaba arrested Kenya akaira ni Uganda. Now I think the government ichachakiro to make a state agency because no nyen Kenya na boyari kunyara. Okay, I think that's one way you go to make a state agency in unawachete abatamerete Tanzania. Wakaenda kuchikoira ni ukurwari. But now I think that is government to government. Yeah. Serikali gocha serikali igende igobana ngikirole orugungurwa East Africa tukunyara konyoro butamero komyeka hasere ko chino yenze ya Tanzania ya Uganda uchiko ebisaroro. Okoira ni wembero. Yeah. Na asensemo yende gazeti ya Daily Nation. As a page ya Kabere, fate of 25,000 promoted teachers to be decided today. Commission was accused of failing to factor population size and staffing disparities in conducting the promotions. When the CS of TSC, the chair of TSC was promoting the teachers. The right measures were not used to pick the teachers because there is a story I was writing about the TSC and about the promoted teachers. They were saying that over 8 years, abarimu barenge ko ba their
current level without even being promoted. But now wamendetewa kama somo lakini matigarite position yao. Lakini bono esi ya TSC also Rovisi after 1 year teachers are being promoted. So the teachers that were there before are viewing this as some government induced promotion because even you could when the chair of the TSC was before Nancy the Senate Macharia. Yeah, Nancy Macharia akiwa before the Senate aliulizwa kuwa kama alikuwa anapea promotions what are they called, the members of parliament ama politicians waende kupeana huko kwa their villages. Amagani gako ni wakora sikiombe kia TSC bakwana na amabata gusinga konyora no nyomu ari muko ba promoted gusakori kwa na TSC ni go chia bako nga lazima toke kumanyete either a politician gete umana siasa gete umujumbe we area yao erinde na ndiko arugento geke positions echo na bondo singa cyare ko ni bapare koteba use chigazeti cha murikira mangana yu bari ko ni ambaga yu ikira nonye chiribu 200 na gochi moino sensemo ya promotions igo na bwekora kana na mbacheti koba fair ikero barenge go promote abari mu bose bari ukini abari mu ebirogo ase page ya gatatu the Catholic priest who hosted Gachagua found murdered. Parishioners call for speedy and thorough investigations to ensure the murderers are arrested and prosecuted. Na omo of bishop onyarte co-host kose nyarte gutenera kanisa kose omoyega Gachagua bwate ngichi kibere chetire ononigo anyarte gutoka gaitire. Yes. Aina mangana yo kumia kigima timetenga wose wakorire gati ari ara manene nakorire na Christine gazeti ya Taifa Leo gazeti ya Neo Gotevanga nilitumiwa uwaji Gachagua uyu Gachagua kurira igo na atumere tu abaiti kujibuoe na ande Gotevanga makazi ya Rigathi Nairobi na Nyeri yalizingirwa na polisi mnamo Jumapili huku serikali ikisema itamkamata na kumtia ndani kwa uchochezi. Alidai kuwa lengo kuu la serikali ni kumdhuru kiafya au hata kumwangamiza. Historia hiyo kwa nyorase page ya Kabere ye gazeti ya Taifa Leo na lege inkiora tebege kogera rigijia kenda koligere kose inkia kone ko boera se amutkae asena ote bungo ko bwa no rigiji o kirike siri chinyinge wono tigara arategera ke aragenda half time otherwise atacheti half time ngo nyora ko asina rendo chapa gotanga Gachagua kome sasa amefichua siri za kutosha. Amante kurati moka ara asengecho igaya bagotanga igetemwae juzi bwana Gachagua alidai kwamba Rais Ruto alifika nyumbani kwake na kulia kama mtoto mdogo kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2022. So hiyo ni one of the things Rigathi kunya ukwana bitariko gokyo muraibuense kwanera obuchorio banene anyarte goteba buna aho chorio boiga nabo borabe nga akero abantu bakonyora umwaka 2007 asobo chorio bore okochori bore bosio na berabe buna nesukuku yani nga teko bagekone bore amangana ali abete kago chokoirorero asobo chorio bone bore bosio according to you ekero korigere Christine chinkwana bune chinchi bone tekoro asomurai ekero anamono kero kunyoria chi family chinyinga amangana akorekanete no 207/28 nonye togotanga Rigathi is a truthful man ona itigamanye asakobeke bipaka yukwana meten na wende ko control ne atotanga time heals wounds chonsi bundi njiro chiko heal that much kwanza kerere it's about your loved one ukure nande kento kegere ta violence and all that tari yo moinyori yo mondo yo mete no nyo wanchete
bono ukogera kwange. Yes. Yeah. Na Elvis. Let me add to what alikuwa anasema. Teko. Chiko means chiri gashagwa ruseti. It's not necessarily that they are bad. Because oko very realistic. Mbuya. Example ingia. Bonoiga. Natembea yesterday was visited by the EACC officers. The day before yesterday. And Natembea is not part of the government, the ruling government. Ako kwa the other parties, the oppositions maybe. And such things there was in a brew up. As a serikali. Oh no. He's just being realistic on us to view what is going to come. Terrible. Because a probability narrow that this can happen. Lakini rindo mwete kukani kintu funeke publicly ni toike komu kiagera bono eko na ni incitement. Just everybody has a position. And aweko ba abantu barore ni incitement lakini you know, it depends with how you perceive it. Ebuno korore gento. Kile wakene wose wanzi wo kwanire igo bako umete bara yakimukiri bachire neke. That's why the media is here. We should explain to them. It's not necessarily that the comments are bad, but let's look at the positive side of the enemy and let's be vigilant. Mbio musalo tena mora ko magena wakinga kerekende nigo komo egerera rigiji lakini ntokira ronga na kwente kwikanya se bona ikagera ibirira ndije igoro. Yes, Christine. Ndo chaye koteanga. Asira natembea kinaso na EACC. Ibirira ndira ikali sana lakini lendi bakotanga vijana wenye amaki walitoboa magurudumu ya magari 5 ambayo yaliegeshwa na maafisa wa EACC nje ya boma. Ndo chachi bichanchira abantu bakare bimugetie ibintu bikali yabori na uganya arte gutabura chigari sana mbati stareti usembanya arte go okay musana nentindi ya neketigwe kurani no kubolinga mangana yo aligerirwa asinjira gotoerero lakini rende bono ndo chaye kotanga maafisa hao walizuiwa kuingia ndani ya nyumba kufanya msako hadi walipotoa kibali. Iko kumanishanga kwenye rumors cha sokire. Mete bamura ambare ngocha busa. Wikabai gwetenga egentonkere nivo. Yes. Wakaacha. But I think these guys love their governor. Natembea. Natembea is a man of the people, for the people. So, kerabai gwete. They came. Abantu bae iko bache tego konyo mugavana ogatairwa. Kama utagura chigari chaba baka salichigari chaba nyanyimbo cha EACC. But I think he can, even though ngarende they were protecting their governor as well, gusari eni umete natatya chigari chine cha serikali itsa ne bango yawa Kenya kurwego ne bango kuchiwaka bado chigari chinde chichikogoru ose chichikorosi. But ndio kitoko yanga asira ni asara. But the law needs to take its course. In as much as Dora Manyangi natembea ko rete kikegere terende nenyere na boranyo na watu modumo ko Dora tenga maybe he did something wrong to the government. We say the government is after his life. Serikali ngagire tengento EACC ko morikeri igo na korengane gazeti ya The Standard chiwe sanchire bono chara kanne chiko tumika sinjire rembe na chire wika 1.4 billion na ase chinse mochene ngo baote bani ngani ko akutumika bona take gutumike kero kya kiboka bana sinjira itali endonge. Yes. Ase njuga sijaona but if that's the case kitakero muntu abwatu kuringana neri chiko na ndae aonyeka gwaterika ko nyona mogoso then well and good na bakobwatu asave tam yae sentence aira na agendreo ko ibintu bya lakini riende kusari go vandalize things wasn't necessary. Yes. Yeah. Na ankakitinga ibiro byato ni orete mitinga na kiwatigeria gazeti ya The Standard ya Taifa leo erinde tunyare ukora
Timbu atiand mono ndo chayand na yo kuirure na. Lakini ndo chega ga koteba. Wakuzaji miwa wakemea wanasiasa kwa kupinga ukodishaji wa viwanda. Yamnya koteba wakulima waweka matumaini yao kwa viwanda vya kibinafsi ili visaidie kuimarisha sekta ya sukari na kuongeza uzalishaji wa miwa. Na from the other side barabuni go batete private sector ko se aba to baiche bakomboe na boigo bagure chi kampuni chiga bono ntoro chiri yanzo ya to bate ya mumias na boigo chinde chininge na buna muoroni kurwa asoro kongo ro western lakini rene kiro kurigereria abara ya bange buna bona abaseneta kurwa se chika county western banyare kupinga ingane yo kiro bagote bange serikali atumire chinguru ubobe kusinga nigete gete utumika ebiwande bobe kore na bali mibarabuni ko bakorenga no nyene serikali yabiri ke go tenenera ebiwande biga mbara baba wakano chibesa babiri bako twara chitenda uchase chi factory chiga abande bayirire mesiaro rase amatuka mange ya rosi wesukali lakini mbanya wakano chibesa chabo na boigo mbale bakore miremaro mbaraka bono ne kirondo chinga barabo niko baganeti ngo muntu mungai chi uraye gore at least banyoro kokolerio yes na voyo alafu nducha yote operation ya usalama msituni Boni kuendelea yamnya wote banga Rais mstaafu Uhuru Kenyatta alipouzuru wanajeshi wanaoendelesha operesheni ya usalama ya FTX katika msitu wa Boni Lamu hapo awali. Serikali imesisitiza kuwa lazima operesheni hiyo ya usalama katika kaunti ya Lamu iendelee. Mese county ya Lamu ya very kebutwara insecurities for the longest time actually. Yes. Ndo chenga na ndeva kanone abasai bakuru chinse mecha bange ere ko ba recruited kucha boka bagutumeka natives bagutumeka ko korobuke bago sobosaria obusagani ase chinse mecha. I think Christian Elvis esincho yebiro tiga tosogeria paria ba sangire na intwe erinde tunyare ko genda omutu ko kagara maintingo mogeni no ale ange ocha aiga kusanga 90 jeria kerubo embusurengia Enoch Mochere Bonventure Movisa Dominic Irere Jacqueline Bonareri Musori Wegesusu Eric Osoro David Omoisia Parasite Victor Omondo Mienda Omoigwa Wabakinami Ongono Nyandoro Dennis 04 Baga Kefa Nyaribo Ben Jok Rosi Michiemo Irene Sam Steve na Boigo Wilson kina wasora abone kati abari bari kire ujumbe chabo kore ntache ko nyara ujisoma asingincho yebetimeti Christine na Elvis mubate oyumo kwa amaiga kera to chao ko to ko se mwechi gazeti mayanto bwate abutokora kwani family yes ya kukwani ndi my family my parents my dad Ali Hassan, my mom Sarah, my siblings Brian, Branish na Farida, my son and my nephews Ren, Prince and Nilan. Yes, was. Yeah, Gukwaninde, my grandparents, they have been a great support, those ones. Yeah, Gukwaninde, my friends and the entire Getembe fraternity. Yeah. Na Elvis. My mom in Canada, Toronto, and to greet my grandmother in Molo, my grandfather in Molo, my sister in Thika, yeah, and my aunt in Thika and my cousin, yeah. Na wewe kule gusti. Na wewe. Ndio mbona sana Elvis Omato na huyo Christine Hassan. Christine Nyaboke. Don't see na Mbia wana sana mwancho murigiria abo no bare ase Getembe ase chinga kichiga na ikiro bono togendete kunya gusangara bara bwekera sekero elinde tonyare ko ba to gusanga naye omwancho murigiria kogenda usetora chikogenda ase mutumo muke ko ne kero nkoirana nyirana no mugeni bwelituko elio turigiririe ensemo se wizara eri eyeche semi na bwigo njereki abali mu bakora emirimo yabo erabe hosera nyara kone kibuna aborokiwa ikiro bara ase chiskuru bara ase chinga banyarire gukoria biya kigima asensemo yeche semi koko bole to basagoska
Etwani yabugire ayo mworo karugetanda. Etwani yabugire ayo mworo karugetanda. Ayo mworo karugetanda anambare njara. Ayo mworo karugetanda anambare njara. Uzito somya bamura baje kuya mandege. Uzito somya bamura baje kuya mandege. Twatire kumama twatire. Eduka yobo Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide iri kubatuka chirangi cha Crown Paints eyure e company nambe mo eyo korose chirangi meyense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira soko raisia ebitobiria komanya seka ngo kwanira chirangi ejo boyire chichi brand ao ejo chingi ya kirage chirangi chiga nigo chiri chibirengo punabono mbabwata chirangi cyo kwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentra nigwa amavuta yani oil na buigo chiriya chamache inyuranga chirangi chiga nigo chiri kurwa chire chiri rike iriya gatati wekarigori lyabantabati buigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo bwochoganya chirangi wikabunuraganye bwochoganire erangi yiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bokwege namuna ekale aho watagete nigo kwa yanyora bwikirano tutarire rero eri bwenyorere abamanyi naboigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego toka se enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eywerangane eduka ya Safaricom Mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyure angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simbwetera ase chinamba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Endelea kufurahia na Star Times. Discover your love language on our amazing channels all month long to enjoy intriguing telenovelas from all over the world daily. Renew your subscription today and endelea kufurahia na Star Times. Watch Filipino melodrama The Fake Life. We really need to focus on this mission. Get charmed with our Indian drama Soulmates and Turkish drama Lost in Love. You can also catch fresh episodes of Stepmom on Rainbow TV Plus every day at 8 p.m. Renew your subscription today and endelea kufurahia na Star Times. Buy the DTT decoder for only 1,199 shillings and top up 500 shillings to enjoy unlimited entertainment on the classic bouquet. You can also link your decoder to the Star Times on app to enjoy unlimited entertainment on the go anytime, anywhere. Star Times. Enjoy digital life. Gusie bono na bukwegokia asogo sonja etibi ya wanje tia Getembe Television Network wetera Zuku Satellite Channel number 038 egoki nimrulu ao ya Getembe Television Network ayene amatiao kuri miensi ya Kenya, ili ya Tanzania, Uganda, Malawi, Wikanonya, Zambia. Egulere edekoda ya Zuku chinga kichiga chimereka je Christmas amonogo chingira ku mwaka muya iliwego kinemrulu yetu ao inyoranga nigo okonyora a channel ya Getembe wetera ase Zuku Satellite Channel number 038 Getembe Television Network ekeonga kia mamogusie. Christa Marian Mission Hospital ni hiyo koreringa ba mentre obokoriri bwaye na koba ubuye kigima bonomba bwate a CT scan eyo yekerero ose the latest na boigo mbabwate ensema ya ICU na high dependence unity HDU asabarire banyarekire bakurigirirwa na konyora obokonye enero ni machine chekerero chibirengo bya Michael asabanyagitari bagukurigirirwa ya asensemeiga babwate ibirengo bigoromono babwate ensemeri ya dialysis eyu yekerero use the latest ensemo ya laboratory
blood bank, ultrasound, tibweba, Christomari nebwate ambulance, ase obokonyi bwa emergency usibwengo. Nje asa Marieta, yonkoro Sister Helen Mbaka, kurase kiombe kia Franciscan Sisters of St. Joseph, yondo motenenio monene ese nyakitari yetu ya Christomarian Mission Hospital. Ase nyakitari yetu ya Christomarian, niyo tuigorete merangwa asa abantu bonsi, anene mono omogusio yetu. Karibu ese nyakitari yetu onyoro kubweniwa, nobokoreri kwebirengo wao. Karibu kero kendi gionsi Christomarian twakwariganiri elio nyare konyoro bokonyi obu. Inyora nigotokorwa amariogo nyasauru kubweni. Mwariganiwe asokonyoro bubweni obu. Patarire ase omuchibo songo asa matabekani amashauri ase para ekotira korwa Kisii kogenda chitangio sikemabondo asa mange bakiresimi ase namba 0720266999 gose 0791394904. Christomarian Mission Hospital, we treat and God heals. Amasomo nanine obumanyi nabuborairire omwana okogendera asa matuko ali busio ne aye omwiburi kwabire gukuriye sukuru asoraire omwana anyorera obumanyi nanene wichikose chemaboko murete Keroka Technical Training Institute elio aibunduse chikosi igaiga ntubwate chikosi bnabono elia ya Building and Civil Engineering asetokobundisa Building Technician Level 5 na Level 6, Civil Engineering Level 6, Building Arts and Masonry Level 4, Plumbing Level 4 na Level 5, Carpentry and Joinery Level 4, Land Survey Level 5 na boigona Level 6 egati chinde chinyinge kubundisa tole boigo ekosa Electrical and Electronics Engineering ase tokobundisa Electricity Installation, Electrical Engineering Power Option 5 and 6 na boigona Electrical Workshop ase ekosia Agriculture and Environment Studies, Agripreneurship Level 5 na Level 6, Horticulture Level 5 na bwigo na Level 6 ase ekosia Applied Science Department, ntubwate Science Laboratory Technician Level 5 na Level 6 na bwigo Analytical Chemistry Technology Level 6 ase ekosia Computing and Informatics Department, ntubwate ekosia ICT Technician Level 5 na Level 6, Records and Archives Management Level 5 na bwigo na Level 6 Getembe Lab asensema ya Community and Online Working imiheskuru igaya keti nigotubwate a Modern Library eyubwate bintu byonsi ibiraga nibigotumeka ari nayo kubundisa tole a course ya Version Design ase level ya 4 na bwigo neli ya 5 ase omurakiwa akwebundisa akwenyorera ubumanyi obura mubeka silibagaligia ase industry ya fashion ase tubwate chimashini chekerero inkoigeli abale bwigo Business Studies na Entrepreneurship ase chinsamu cha Cosmetology nigotokwigilia Beauty Therapy Level 4 na Level 5, Hairdressing Level 4 na bwigo na Level 5 nyuranga ase Beauty Therapy nigo okwenyorera ubumanyi bwekerero unabono Hairdressing, Pedicure, Manicure egati ubumanyi bonde obunge boigonto bwate course ya Mechanical and Automotive Engineering ase tokobundisa Automotive Arts Level 4, Automotive Engineering Level 5 na Level 6 asabego tokubundisa Welding and Fabrication Level 4 ajirira moretu mwanu ainyorere obumanyi bwiga nabono nigo intake y'umutinyo gatano egendrete eskure yigani yere kilomita ya munenu skuru asomo chokeroka asamange nabugutalira website yaito wetera www.kerokatechnical.ac.ke ose nabugwaka esimu wetera ziti namba 0726 588558 gose 0708330000 asigo ayirana kwenyorera obumanyi eriwebekiri bagaligia asensiga yokwerwanirira
Superstores nero eduka asorogongoriga rwa South Nyanza yanchiri amone company ya mabati Rolling Mills eyuko yabwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigiririe amabati andonsialia utagiti showroom ya Etwani go ere engale eyuerengia na boigo ekogokia riso yao chingagi ogoswasa yigakurigiriria amabati yiga ntobwate team ya Tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebererie kende gensi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao unabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asibego babwate boomerang ayuare aye chigage emeronge tato asama mabati alia ye chigage emeronge bere na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate yigani kabwate chikala bunabone lia Chaco Gray, Brick Red, Tile Red, Maroon, Sky Blue na boigo na Green obutambe bwe mabwate yiga niko bokolengana amo nukanya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabwate yiga ase nyumba yao tutari lero ase MRM showroom onyare kabo gukwerera amabwate yu akomenya segeka ayo guchanye warrant na boigo ayo urakoberwa ikasure asubwango eduke yiga ya Superstores yego toka se nyumba ya complex imiyo muchurigo busongo iyo erangene eduka ya Safaricom boigo ngotoka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera ase namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Amarietane nere kimisuko na ere kimisuko no manyagetaria imeye nyagetaria ya nuga pesi ni nyagetaria gotoka somo chubo songo ebwato bokoreri bwayo buyake gima na kobwamone gotumeka chi machine chekerero echichi arure korwa sense ya South Korea nuga pesi etobwato bokoreri boito gaiga na kobwamone twakonyiro mugusi asa atambe twaberire gaiga asege Getembe korwa mwaka 2018 mugusi onde bwense obwate mechando wao unabono mochando bwegetekyo mogongo gugwatia amagora akobimba mochando bwa arthritis manyinga waka igoro mochando bwa sukari amona moroira manga arese mebere yeito oitana ni nyagetari chinyinge nendo taranyoro bobwenia ne sengenjo ataratarire nyagetari ito ya nuga pesi elinda nyoro bobwenia obwega boito aiga nuga pesi ntori kobara ntori kobete sindani ntori kwa Mario Gandonsi yogo kobekera chemicals omubere etogo koa obobwenia boito bwekerero obwo bogotumeka chi machine na kobwa mono chindetere chiana no diamond tomenium niritaria na igongoro kumera ni kwambuka one gento na rochege kone igona nyore to buruire mwaka 2002 oburuire obuna akire korinya getari na irunya getari paka bwasinyire pono ngoteba ngonde bwensi uradoke ngana no buruire buno bobwa mauga boko bimbyo mubiro yo gwati wotari korara era tigaike gaige senya getari anu ga besti elinde mokonje munanji gwete nga yankonyire tinare ko nyara konchore bigoti na gwe kumba lakini bono ko nyara konchore bigoti nyigwete nga bono ngo na gwende ngo gwe nande bono Samarieta ongoro kwa Estanyarik ayande ngoro ku madam director korwa se enyagitari ya nuga besti nogo tonyora asama gacho Uhuru Towers second floor tirongo tiakabere kegusi twakwariganirie togokonye omobero obe buya amanyinga atare buya omobero ore buya noro konyara kurigia enibo nuga best nige gotoka asama gacho Uhuru Towers ye building yege sinyaine Mteira igotore Kenya Women igoro tirongo ria kabere egento ndahakikishere omogusi yominto nuga besi nero yokere aso mochio bosongo timo ngaineka emekora ne menge yachire se chinambe china chinaba
obwenete gutwakira tuba obushauri boisaine motonyore tubakonye twakonyira abange asamange nabuko bakirisi migwetrasi chinamba chabo 0700260518 gose 0784955717 gose 0705860053 Nuga Best gotanga mbuya kubwako gwenya. Abasai Viki alikia makiaya Vono Link Up Show ni kuja kulitwe mbao kigima kira litukuli Jumatatu weke Ijumaa kuchakira chinse sana lebere chama baso wika chinse kumigoro umrena nera Wizard Crown Vakubwatrana na DJ Topsha on ones and twos. Itwakongrere emiziki vakwa showbiz trending issues namangnande yikielekea makiaya Link Up Show. Link up na sisi kurwa sasa wika 10 Wizard Crown na DJ Topsha imehe ya Getembe FM 102.7. Keroka Technical Training Institute ni shule ambayo utaiaminia kwa masomo ya kiufundi kama vile Building and Civil Engineering, Electrical and Electronics Engineering, Agriculture and Environmental Studies, Applied Science Department, Computing and Informatics, Modern and Full Equipped Library, Mechanical and Automotive Engineering Department, ambayo wanatoa viwango vyote. Na sasa usajili wa mwezi wa Mei unaendelea. Kwa mengi wapigie simu kwa nambari 0726588558 au 0708330000 au watembelee kwa tovuti ya www.kerukatechnical.ac.ke. Kumbuka, hii shule iko kilomita 1.5 peke yake kutoka mji mkuu wa Keroka. Mlete mwanao leo ili apate manufaa ya elimu. Ine kwabeire gukorera asenga Getembe guse nigo kwarwalire na gusalia indibo enyinge. Aha, bono tokwa omoyo inyagitari ya World Fit Health Centers nero lichibuliao nyuranga nonyorobu wenia bwa maruire amange abuna amaruire yesukali, amaruire yenda, amaruire yomogongo na yande amange. We call your prostate. Eno borwere bwa sumbuira bagakenga abagaka sana bwe sukari, what you call the genesis of diabetes. Na kiborwere bwe sukari bo somo bero boime hypertension no borwere kera manyinga ko gende gure somo be. World Fit itosomete chinchereza to jokorwa ya marwaire enchede ntangani itosomete ngendu conventional medicine, yani onyagitari obwa kawaida. Itosomete ngendu nutritional medicine. Nutritional medicine na marioga aliakurwese endagera ya ito ya kawaida. Kwa mfano, we have amino acids, ntubwate fatty acids, ntubwate vitamins na kadhalika. Bigo tumeka eso korwari ya marwaire. Nchidende ya gata tosomerete neka tukutumia international herbal medicine. Tukutumia marioga akurwese mete twarwari ya marwaire. Igao muchito bosongo monene ntobwate clinic yeito ase nyumba ya Uhuru Plaza noerega iga marikiti gaiso wako ninyama
kwali na iguru wacho wake goroba ya gatatu erumu 307A tugwate branch mu Eldoret ase nyumba ya Kogo Plaza first floor room 2. Walfit L Centers umusani ogo asamarwaire minyoka. Asamatera yuko mubaka omunguru omwaka oyo n'omwaka gw'ogoseseliwa. Eke nekyonka kya mwamogosi yora ayanayanda mange asoblomo yubwe kumbolele amaseseni Getembe FM ekyonka kya mwamogosi. Ekeruye ikiri eikendi agotekwa habuna chi kendi chinde uvoita bogo tigiri radio nubwansu bukoigwa iwe buna naule rumba na mashabik numurubiryo okoletwa simule nere polycap ukara uchakira chinsa isaro nibire chimubaso wika chinsa ikomigoro kila lituko liye sabato ime ya 102.7 Getembe FM ekenekeonka kia mabugusie. See your last prayer, Edna. Siyo kuna mwanamke na roho mbaya kama mama. Nakuomba. Are you crazy? You slapped me and I will slap you again. Now listen to me. I'll shoot. Drop your weapon. Get Zuku Satellite Today full kit at Kenya shillings 2,000. Enyorere Zuku Satellite rero. Eyuwate siyine tabwate scratch. Gura decoder amone dish asachi shilingi chiri wibere chimi kenda na mirongo kenda na kenda chuka. Usena buku gura decoder yuka asachi shilingi edwe yemo chimi kenda na mirongo kenda na kenda. Wigo nabo okwego kene package ya busa umutinyo yomo. Yani free premium package. Asamange nabo kutalira eduka ya sungusia electronics sinsa mochake birigo kuse Mark Ovale Skymax Supermarket imeyomo chulia Nyamira. Wigo nabo kutalira Gelsol imeya Masimba Plaza na Wigo Aleno eyuirangi na daraja imeyomo Chobosongo. Asamange ake simigwetera search number 0205200025 gose 0703010000. Zuku, life got better. Eduka yo womo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ilikuwa tukachirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyokorose chirangi meyenseyiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira soko raisia ebintu biria bikomanya seyeka ngokwanira chirangi echo boyiko chire chechi brand ao echo chire chingi ya kirage
chirangi chiga niko chiri chibirengo ao nabono mbabwate chirangi cyo gwakwa imeye nyumba isiko ye nyumba chire chikomentre nigwa amavuta yani oil na buigo chiriya chia mache inyoranga chirangi chiga niko chiri korwase chire chiri guririke iriya gatigati wekarigori iriya bantabati buigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo bwochoganya chirangi wikabunuraganye ochoganiri erangiyiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora gwikirano tutarire rero elibwe nyorere abamanyi aboigo elekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego toka se enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eywerangane duka ya Safaricom Mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyure angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera ase chinamba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Endelea kufurahia na Star Times. Discover your love language on our amazing channels all month long to enjoy intriguing telenovelas from all over the world daily. Renew your subscription today and endelea kufurahia na Star Times. Watch Filipino melodrama The Fake Life. We really need to focus on this mission. Get charmed with our Indian drama Soulmates and Turkish drama Lost in Love. You can also catch fresh episodes of Stepmom on Rainbow TV Plus every day at 8 p.m. Renew your subscription today and endelea kufurahia na Star Times. Buy the DTT decoder for only 1,199 shillings and top up 500 shillings to enjoy unlimited entertainment on the classic bouquet. You can also link your decoder to the Star Times on app to enjoy unlimited entertainment on the go anytime, anywhere. Star Times. Enjoy digital life. Gusie bono na bukwegokia asogo sonja etibi ya wanje tia Getembe Television Network wetera Zuku Satellite Channel number 038 egoki nimrulu ao ya Getembe Television Network ayene amatiao kuri miyensi ya Kenya, ili ya Tanzania, Uganda, Malawi, Wikanonya, Zambia. Egulere edekoda ya Zuku chinga kichiga chimelega je Christmas samonogo chingira kumwako muya iliwego kinemrulu yetu ao inyoranga nigo okonyora a channel ya Getembe wetera ase Zuku Satellite Channel number 038 Getembe Television Network ekeonga kia Momogusi. Christa Marian Mission Hospital niyo koreringa ba mentire obokoriri bwaye nakoba ubuyakigima bonomba bwate a CT scan eyo yekerero ose the latest na boigo mbabwate ensema ya ICU na high dependence unity HDU asabarire banyarekire bakurigirirwa na konyora obokonye enero ni machine chekerero chibirengo bya Michael asabanyagitari bagukurigirirwa ya asensemeiga babwate ibirengo bigoromono babwate ensemeri ya dialysis eyo yekerero use the latest ensemo ya laboratory blood bank ultrasound tibueba Christmas nebwate ambulance asabo konyi bwa emergency uswengo nje asamalieta yonkoro sister Helen Mbaka kurase kiombe kia Franciscan Sisters of St. Joseph yondo motenendenio monene ese nyaktari yetu ya Christa Marian Mission Hospital. Ase nyaktari yetu ya Christa Marian niyo tuigurete merangwa asa bantu bonsi anene mono omogusiyo itu. Karibu ese nyaktari yetu nyoro kubweniwa nobokoreri kwebirengo awao. Karibu kero kendigians Christa Marian twakwariganiri elio nyare konyoro bokoni obu. Inyora nigo tokurwa amariogo nyasaurwo kubweni
mwariganigwe asokonyora obweni obu batarire ase umuchi busongo asamatabekani amashauri ase para ekotira korwa Kisii kogenda chitangio sikemabondo asamange bakirisimi ase namba 0720666999 gose 0791394904. Christa Marian Mission Hospital, we treat and God heals. amasomo nanine obumanye nabuborairire omwana okogendera asa matuko ali busio ne aye omwiburi kwabire gukuriye sukuru asoraire omwana ayanyorera obumanye nanene w'ikikosi cy'amaboko murete Keroka Technical Training Institute elio aibunduse chikosi ao igaiga ntubwate chikosi bnabono elia ya Building and Civil Engineering asetokobundisa Building Technician Level 5 na Level 6, Civil Engineering Level 6, Building Arts and Masonry Level 4, Plumbing Level 4 na Level 5, Carpentry and Joinery Level 4, Land Survey Level 5 na boigona Level 6 egatie chinde chinyinge kobundisa tole boigo ekosia Electrical and Electronics Engineering ase tokobundisa Electricity Installation, Electrical Engineering Power Option 5 and 6 na boigona Electrical Workshop ase ekosia Agriculture and Environment Studies, Agripreneurship Level 5 na Level 6, Horticulture Level 5 na boigo na Level 6 ase ekosia Applied Science Department ntubwate Science Laboratory Technician Level 5 na Level 6 na boigo Analytical Chemistry Technology Level 6 ase ekosia Computing and Informatics Department ntubwate ekosia ICT Technician Level 5 na Level 6, Records and Archives Management Level 5 na boigo na Level 6 Getembe Lab asensema ya Community and Online Working imiyeskuru yigaya keti nigotubwate a Modern Library eyubwate bintu byonsi ibiragani byogotumeka ali nayo kubundisa tole ekosi ya Version Design ase level ya 4 na boigo neli ya 5 ase omorakiwa akwebundisa na kwenyorera ubumanye ubora mubika asili bagaligia ase industry ya fashion ase tubwate chimashini chekerero inkwegeli ya bale boigo Business Studies na Entrepreneurship ase chinsamu cha Cosmetology nigoto kwegelia Beauty Therapy Level 4 na Level 5, Hairdressing Level 4 na boigo na Level 5 nyoranga ase Beauty Therapy nigo okwenyorera ubumanyi wekerero unabono Hairdressing, Pedicure, Manicure egati ubumanyi bonde obonge boigo ntubwate kosi ya Mechanical and Automotive Engineering ase tokobundisa Automotive Arts Level 4, Automotive Engineering Level 5 na Level 6 asabego tokobundisa Welding and Fabrication Level 4 ajirira moretu mwanu ainyorere obumanyi bwiga nabono nigo intake y'umutinyu gatano egenderete eskure yigani yere kilomita ya munene uskuru asomo chokeroka asamange nabogutalira website yaito wetera www.kerokatechnical.ac.ke ose nabogwaka esimu wetera sechi namba 0726588558 gose 0708330000 asigo ayire na kwenyorera obumanye iri wibekiri bagali ya asensi yiga yo kwerwanirira Superstores nero eduka asorgo gurigarwa South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills elikuya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati anda unsialia utagete showroom yaito nigo ere engale eyuerengia na boigo ekogokie riso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati aiga ntobwate etime tembo abo bago kolemiremo ase
showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebereria kende kinsi uraganie bagotebereria company ya mabati rolling mills niko babwate amabati chingencho au ayuare ye chikala au na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges au bunabono babwate no corrugated na boigo box corrugated asibego babwate Dumarang ayuari aye chigech emeronge tato asama bati ali aye chigech emeronge bere na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago tena Roman Jinko na boigo web design babwate ligani kabwate chikala bunabone lia chako gray brick red tile red maroon sky blue na boigo na green obutambe bwe mabwate liga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikonyara kabo gutumika